Bienvenidos a nuestro canal de Aina y Katia Like. Hoy mi hermana Aina va a enseñar todos los fichitos que tiene. Y como es nuestro primer vídeo, espero que os lo paséis muy bien junto a nosotras. Empezamos con el primer Fidget-Toy o Pop-It, cual sea. A ver, sácalo, a ver cuál es. ¿Qué es eso? Ese es un Pop-It llavero, pero le he sacado el llaverito, pero... Y me encanta este porque es muy chulo y chiquitito. A ver, enséñaselo. Una mariposa, ¿no? Sí. A ver, ¿qué más tiene? A ver, ¿qué nos saca ahora? Es muy chulo porque se puede hacer figuras, ponerle una línea. Y es muy chulo, ¿no? Es una que me saca. A ver. Pero a mí es uno que me gusta, pero tengo otro que me gusta más. A mí. Tengo otro que es bastante más chulo y me gusta más. ¿Qué nos enseñarás? ¿Verdad que sí? Sí. En el siguiente vídeo o en otro, pues entonces, pues yo enseñaré mis Fidget-Toys. Pero en este va a enseñar Aina. Este es un Pikachu que este no lleva llavero, pero se puede poner un llavero y también me gusta mucho, que es un Pikachu que... Suena mucho. Y también me gusta porque es de colorines, tiene las orejas como el Pikachu de verdad. A verlo. ¡Ay, qué chulo! Muy chulo, ¿eh? Se me había caído. Puedes dejarlo en la mesa si quieres, Aina. ¿Qué es eso? Tapas los oídos, ¿eh? Que yo no quiero quedarme ¡No! Eso suena un montón. ¿Qué es eso? Es algo que hace mucho ruido y se puede agachar, ¿Cómo se llama? y también así se abre mucho y se puede hacer una redonda y un collar y un gorro. Y se llama Tubopop, que ella no lo sabía, pero se llama Tubopop. Ah, me brinca. Ahora voy a sacar uno muy chiquitito. Es un muelle. Es un muelle muy chiquitito que tiene una ranita y se puede hacer Y enséñale cómo tú lo llames. Dile cómo tú lo llamas. Rana juguetón. Déjalo ahí, la mesa. ¿Puedes dejar todos en la mesa? Le llamas Chulo, para que todos lo vean. juguetona. Todos en la mesa. Todos los que has sacado. Eso, todos los que has sacado. Lo tengo que ver Pero aquí, porque si no, aquí te van a molestar. ¿Sabes? Sabes que tienes por mirar. Pero tengo muchos. A ver, ¿qué más? Pero espera, que lo voy a coger. Por fin, ya lo cogió, por fin. Por fin. Lo cogiste. Me tardó una eternidad. Una rana de bolitas. ASMR, ¿no? Y se abre la boquita. Y vomita. Y mira, Vomita bolas y caga bolas. Bueno, es que dentro no tiene Muchas bolas. No tiene bolas, tiene huevos, ¿vale? Tiene huevos de rana. esto aparte.
A ver, El siguiente me asusta, que no sé cuál es. Y sí que sé. Esto, una pinta. De la feria. Así que lo cogiste esto de los patitos. De patitos. De los patitos. Te lo viste tú y De la me feria ha de la regalado esta pinta. De la feria de la Llagosta. Cuidado, ¿Pero qué haces? Pero el tío no se hacía así, güey. Se hacía diferente, güey. Enséñanos otra cosa, Aina. Sí, que va a petarlo al final. A ver. Un dinosaurio de Orbit, pero se machacan algunas. Se machaca. No se machacan, se han machacado. ¡Ay! Hay gente vomitando. Es un dinosaurio eso. Sí. Este no sé cómo va, Este es un poco grande. No sé qué es, la verdad. No he visto nada, no he visto nada. El dedo de Orbits gigantes. ¿Es un Sí. ¿Y por qué lo tienes tú? Porque me ha regalado. ¿Quién? ¡Moco! Déjate enseñarlo así. porque si ¡Es no un moco! no sale un moco, pues más bien una burbujita, ¿no? Un moco. Bueno, va. Siguiente. Tengo muy serio, no tengo más, ¿vale? No, porque puedes ponerlo por mi sitio. Es la mano. ¡Ay, eso me encanta! Mira, se me agota un poco. Pero depende de Tiene agujeros, tiene agujeros. Mira, esto es un dedito que se pone en un dedo y haces así Y y le das la engancha. cámara. Sí, se engancha. Mira, no sé. A ver, bueno. Saca el siguiente. A ver. Esto me encanta. Un buito que se le quitó la cara. Se le quitó la cara. Esto es una arena venenosa. Se ha quedado un bulto. Bulto, mira. Bulto. Es el bulto, es la oreja, güey. Estos sí que son bultos. Esta es los alas. Bueno, va, saca el siguiente, que me estás enrollando aquí. Oh, esto me encanta. Tiene orbis venenosa por adentro de las orbits. Es uno que me encantaba, que es... Mira la cámara, tienes que mirar. Esto es con orbits chiquititas. Mira. Es una Tiene una monga. hojita. Es una mongas, Una mongas y aquí tiene unas hojitas. Es Para una que no- ortiga, ¿no? Es una ortiga. Sí, y para que le pique a la lluvia. ¿A la qué? ¿A la lluvia? ¡A lluvia! Ah, a la lluvia. Ah, para que no le salga... Para que no se moje, ¿no? ¡Tadán! Un moco lila. Y va. ¡Qué vida! Y va. Para otro lado, tienes que hacerlo para otro lado. Lo has hecho al revés, Aina, muy bien. Uy, peligro. Da igual, anda. Ya voy yo. Siguiente. Ya voy yo. Siguiente. Ya voy yo, señora. No se coló. No se coló. No se coló. Mejor
encontrado, ¿no, Aina? Sí. Ay, he pisado la bolsa. A ver, ¿qué va a sacar ahora? Bueno, es un pez. Un pez que se engancha. Nada. Todo el floquillo por dentro. Mira, esto se engancha. Una ventosa. Sí, es una ventosa. Joder, ¿dónde es? Da igual, Aina, no se puede ¿A dónde pegar es? ahora. No se pega, no Se pega aquí, mira. Se pega aquí. Se pega aquí. Ah, sí. Y se te cae. Toma, anda, guárdalo. Ay, no, déjalo. Ha besado. Al pez. Esto es un muñequillo que se hace en un culo. Un culo. Y hace luz. ¿Se ve? Se ve, se ve, se ve. Se ve, se ve, se ve, se ve, se ve. Yo me voy a poner en la mano. En el dedo, Se le partió. Se le ha partido. Se le ha partido la bolita. Se le ha partido la bolilla esa que era para el dedo. No me va. Es una gamba, parece una gamba, ¿eh? Parece una gamba. Es un globo que a una amiga se regaló a Katia. La Katia me lo regaló a mí y es con bolitas machacadas de la sopa. Orbits. Bueno, Son orbits machacadas. bueno, No bolitas de la sopa machacadas. Eso sería otro, ¿no? pues sabes que está muy. Está guay, sí, pero están muy duras. Y luego ponen un globo. Y así es como sale esto. Con un hito fuerte y pum. Ya está lindo. Bueno, vamos al siguiente. Un muelle más grande. Mira, A ver, vamos a ver el siguiente. ¿No? A ver. No quiero delante también para que lo vean bien, ¿no? Porque eran pocos, ¿eh? Pero te falta todavía la otra bolsa. Pues sí. ¿O no? No sé. Ay, esto lo hacemos nosotros, con un globo con bolitas de la sopa. Ese sí que es de la sopa, ¿no? Porque suena mucho y tiene mucho masaje. Mira, mira, hazme este. ¡Hola! ¡Bien! ¡Pero no vuelques! Ya está. Echa la sopa. ¡Nada, micro! ¡Bravo, bravo! Seguimos, va, A seguimos. ver, ¿dónde está lo de la sopa? No, Aina, enseña todos los que tienes. ¿Qué te quedan? ¿Qué te quedan? La sopa, La sopa, sopa, ya está. Da igual, Aina, va. Sigue con los cuchillos. un poquito de estrella, pero es imposible porque, mira, Cuando petas las bolitas, se sube. se suben. Mira, Es imposible hacerlo. Entero. no podemos. Ay, bolita de fresa. Esto es de masaje, ¿eh? Masaje con bolitas de sopa. Solo me quedan dos. Solo te quedan dos. Esto, esto es muy especial. Esto me hizo mi hermana. Esto es de sushi, de las patatas fritas. Katia, después enseñarás tú los tuyos en el siguiente vídeo. Sí. Vale, enseña, este es el último. Este es más chulo. Es una judía. Una judía. Judía. Que es un llaverito.
Y mira, en nada. Pero enséñalo aquí, que aquí no lo verán. Nada. Algo. Mira, algo. ¡Uy! Una carita feliz. No, está triste. Hasta aquí el vídeo de hoy. Y no olvidéis darle al like y suscribiros al canal. Y tampoco os olvidéis de darle a la campanita para recibir todas nuestras notificaciones. Adiós.